Kristu bøng vdùng taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Yalvbán nø 22 lvbán wa we shvngø̀mré lvbán svng nøngmaq tiqkvt rá høq bya íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq nøngmaq nø yarvgaq tø̀m yv́ng vsvng tiq gǿ ó vrung vyā svng gvzá vpø̄ we shvring we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yapè nø gvdv́ngte dá we pè íe ma, yapè nø gvzà lún pè íe, gvzà sháò pè íe, ang nø gvzà vháng we rúngdv̀ng lún pè íe, wa nø yadø shvring nø cúnshì we tvrà svng nøngmaq gvzà yv́ng lúnshìe. Wedø í we tiq gǿ nvng tiq gǿ vsvng tiq gǿ ó ya gùng dékà wa we vrung svdvng rì svng téwa shvring we vpø̄ we rvtø̀ taq wedø í we lipung vdùng yv́ng mvshóngshì we, nøt cipshì we, mvshóngshì we tvrà rì gvzà yv́ng lúnshìe. Nøt cipshì we tvrà màvl nø mvdøng mvman we, màrv́m mvrá we tvrà angpv́npv̀n svng yv́ng lúnshì we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Dvni rø dø we gvray dvbù mòngkà í we Luka lèga 14 tut 7 ciq kèní 14 ciq yv́ng nø kàngpè Yesuí kadø shø̀n ma wa nø v́m aq shakung bóy tiq lòng yv́ng di we vsvng rì nø gvzá ring vtvng we rúngdv̀ng yv́ng rúng we lòng svng kàngpè Yesuí yv́ngò. Wervtnø yadø í we ring vtvng we rúngdv̀ng svng vzv́ng svng vdè nø rvcá ngò cóngshì we mvdv̀m nø vcip vtvng we rúngdv̀ng svng le nøngmaq nø rúng ràe, vzv̀ng rúng ràe wa nø kàngpè Yesuí yadø shvngøt dø pàwalv́m wa nø vdè mvdv̀m ring we rì di we rvtø̀ taq vdè nø vháng we yv́ng rúng we taqkèní vcip vtvng svng dí ràe wa nø shø̀nò. Wervtnø lv̀ngdø̀m nvng kàngpè Yesuí kadø shø̀n ma wa nø kadø íe wa ni vdè vdè shvringshì gǿ svng nø shvyǿm lúng we, vdè dè nøt cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lúng we wa nø kàngpè Yesuí yadø nøt mvcø̀n taq nøt mvcø̀n nvng cing we tvrà svng shvngøt we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vsvng rì ó nøt mvcø̀n rvng yv́ng vpǿ tvng we lòng nø nøt cipshìe wa we tvrà íe wa we svng shá lúnshìe. Yadø nøt cipshì we tvrà nø shànshér we vsvng rì ó cv̀ndøng we tvrà vpǿ tvng we tvrà tiq lòng gø íe wa nø shø̀nò. Pàwalv́m wa nìnø vsvng nø nøt cipshì we tvrà vl we rvtø̀ taq vdè nø vsvng í nøngmaq svng døngman we tvrà shø̀n we rvtø̀ vtó lún we wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Nøt cipshì we tvrà màvl kèní nø dvgá rìí vdè svng døngman we shvla we lòng cø̀n we rvtø̀ taq vtó mvlúnò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wervtnø nøt cipshì we tvrà màvl rì nø døngman tvrà svng vtólv́m gvzá yv̀nge. Shvlá tvng we tvrà rì svng shvngøt we rvtø̀ taq vtólv́m gø gvzá yv̀nge. Nøt cipshì we tvrà màvl nìnø yadø íe. Wervtnø nøt cipshì we tvrà nø Sataní kvt mvdáng we tvrà gø íe wa nø shø̀nò. Nøt cipshì we tvrà kaq nø gvrayí kvtgá mvdvgvp gø shóngshì we vtó we tvrà cv̀ndøng we nøt mvcø̀n tiq lòng íe wa nø gø shø̀nò. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma yadø nøt cipshì we tvrà vl we rvtø̀ taq vdè nø mvgv́m mvshvla we lvpat yv́ng vl we ínìgø nøt língshì nø dvgá rìí nøngmaq svng shvngøt we rvtø̀ taq nøngmaq svng dvtán we rvtø̀ taq nøngmaq nø dvgá rìí ó kà svng vtó nø døngman we lòng svng vtó nø gvray kaq póshì we tvrà v̄le. Nøt cipshì we tvrà màvl kèní nø dvgá rìí nøngmaq svng kvdv́ngte shvngøt we ínìgø vtó lúnlv́m gvzá yvk we rvtnø nøt língshì we tvrà màvl we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wervtnø nøt cipshì we nøt mvcø̀n vl we vsvng rì nø angmaq ó nøt mvcø̀n yv́ng mòngzø̀l v̄le. Dvbùe gvray nvng vzømshì we níshì we gvray nvng dvgá vsvng rì nvng vnvmchvng rì nvng vzømshì we níshì we tvrà v̄le. Yalòng nø pvlacè vháng lúng we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø nøt cipshì we tvrà taqkèní wa gvray ó dvban we chìjú svng gø yv́ng lúnshìe wa nø gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Pàwalv́m wa nìnø shànshér kàru yv́ng vnē mvyv̀ngò vsvng rì nø Yesu vkàngpè di we lòng svng yv̀ng rvtø̀ taq Dawi angcè vkàngpèá nøngmaq svng dèshá èzvng vsha wa nø røt rvtø̀ taq kàngpè Yesuí angmaq svng dvshá zàò nø dvbánò. Vrá nø Jairut pè gø angcè mè gvzá dvshà nø zà we rvtø̀ taq kàngpè Yesu svng di nø kàngpèá ngàcè mè svng dìbáná wa nø shø̀n rvtø̀ taq kàngpè Yesuí ngà nà chø̀m svng dø daqnøng wa nø shø̀n. Ínìgø Jairut kadø shø̀n ma wa nø kàngpèá nà ngà chø̀m vdùng svng góng núng dvpvt ngà nø màpø̄ng. nà kà tiq kà lòng taqkèní wa shø̀nò. We kà lòng taqkèní ngà cèmè nø ban lúnge wa nø shø̀nò. Yalòng nø Jairus nø ang nø nøt cipshì we taqkèní kàngpè Yesu svng røtò rvt nø ang cèmè nø dvban we jejú svng lónò. Vne mvyv̀ngò rì gø nøt cipshì we mvcø̀n taqkèní Gvray kaq poshì rvt nø røtò rvt nø Gvrayí angmaq svng dvbanò. Wervt nø nøt cipshì we nøt mvcø̀n vl we ang cǿngcèrìí røtò kà angmaqó cúnshì we tvrà yv́ng nø kadvgvp gø dvgárì svng dvpvt gø dvban we tvrà í dø tiqdvchá vdè gø Gvray taqkèní dvbanò jejú svng lúnshìe. Wervt nø nøt cipshì we vsvng rì kaq nø Gvray nø shvringò. Gvray nø téwa vháng dø shvgonò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø nøt cipshì we nøt mvcø̀n taqkèní wa Gvrayó mvré cà nøt shóngnøt svng gø nøngmaq nø jø̀ngjǿng vtō lúnshì we tvrà íe. Farise tiq gǿ nvng mvrà dá we pè vjú røt we tiq taq Farise pè nø ngà nø gvzà shvlae mvgvm màshvla we lòng gø mvwv́ng wa nø vjú røtshì ínìgø mvrà dá we pè nø kadø shø̀n maq kàngpè ya ngà nø nà mv́ldv̀m yv́ng màpǿng mvrà dá we pè íe ngà svng dèshá èzv́ngá wa nø mvrà dá pè nø yadø nøt cipshì we taqkèní røtò rvt nø kàngpèí angó vjú røt kà svng vtō. Nøt cipshì we nøt mvcø̀n vl rì nø kadø í we lvpat svng høq we ínìgø angí shø̀n we angí røt we kà svng Gvray kadvgvp mvdvgvp mvré cà we taqkèní vtō wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yadø nøt cipshì wa we rvtø̀ taq mvgvm màshvla we mvrà yv́ng vløpshì we tvrà svng vtō we tvrà mví. Wedø í we tvrà yv́ng dvcǿmshì we tvrà mví. Tiqwa nø ngà nø yalòng ngàí wàngò bø̀nlì nø mvrà yv́ng vløpshì we bv̀nlì íe wa nø sháò. Wedø sháò laq nø ngà nø nøt língshìnge wa nø tiqkvtkvt wedø shø̀nò ang baqbaq shø̀nò ínìgø jø̀ngjǿng nøt língshì we tvrà màvl yalòng nø nøt cipshì we tvrà mví wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Ang nø yadø í we tvrà taq nøngmaq nø nøt cipshì we tvrà màvl rvt nø mvgvm màshvla we taqkèní poshìlv́m dvpvt nøt mvcø̀n màvl wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Jø̀ngjǿng nøt língshì we vsvng rì nø jø̀ngjǿng Gvray mv́ldv̀m yv́ng nøt cipshì we tvrà íe. Yalòng nø nøt cipshì wa lòng nø Gvray kaq jø̀ngjǿng nøt mvcø̀n taqkèní vtō we nøt língshì we tvrà nvng døngman we tvrà svng jø̀ngjǿng vtō lónò tvrà nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng nøt cipshì we ang cǿngcèrì íe. Yalòng yarì svng Gvray nø kadvgvp mvdvgvp gø vháng tvrà v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Sirak lèga 3 tut yv́ng gø kadø shø̀n nøngmaq wa nø nøngmaq nø téwa vháng we rvtø̀ taq nøngmaq nøt mvcø̀n nø téwa nøt cipshì ràe wa nø Gvrayí yadø shvngøtò mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø kv́mshì we ang cǿngcèrìó cúnshì we tvrà nø nøt cipshì we tvrà taqkèní cúnshì we tvrà íe. Yalòng nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng vháng tvng we cv̀nshérìó vháng tvng we vpǿ tvng we cúnshì we tvrà tiq lòng gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng wa.